Ju ju patturu turu. Mui ama viewers-unore Chakma Reporter ecche special report-ot mui tarare aro ekkola welcome janang. Ecche issue-an Tripura related bahut important issue. Je Tripurat ama Changma-une aro bagi je tribals agon, tarar sagori pade bahut dingile muskil or. Tara je Tripura Tribal Autonomous District Council, TTAADC council-ot je sagori nigile, sini pade bahut muskil or. Te aro state-ot sagori pane bahut muskil or, hitte je sagoriyani reserve thai, sini de-reserve gotton. Te tribal-unor, including Changma-unor sagori pade bahut ekkan almost mane no pai pa oye. Te ei siye aro recently ami dekke news-ot, social media-t dekke je judicial service-ot je sagoriyani age, siniyo de-reserve gora oye, general je category manuchun agon taratte. Te ekkan iye honne olode haron donne, mane eligible candidate pa no oi tribal-unottun. Ei siye sini de-reserve gora oi. Te ei siyen moddinni challenge-o gora oye ingile recently, hoyekko tribal iye activist tara milinei, including Chakma, tara ekkan court-ot case file gocchon. Te ei se issue-an, iyen bahut dangor gombhir issue, sagori bekkunor lage, sorkari sagori. Te ei siyen discuss guribatte ecche mo loge ei program-ot, special show-bot Tripurattun dijon gorba agon, Nirel Roy Chakma aro Shanti Kamal Chakma, tara dujon Tripura rejjottun social worker. Te aro se loge ama loge Suhas Chakma, founder, Chakma Development Foundation of India, te ama loge age. Te ecche ami issue-an discuss guribong dole guri, hittei sini pa no or ba court-ot je challenge gora oye, siyen hi, se bisoye janibong. Te mui bego akkor Shanti Babu aro Nirel Babuttun same question-an pujor gurim, je ekkan crisis soler sagorir sidu Tripurat. Te ei siyen access to jobs in TT je ADC age, aro state-or je sagoriyani age, jini reserve for tribals. Ei sinir je access pa no or, je crisis soler, ei siyanor mane hottoman level-an hottoman janibatte mui bego first-e mui Nirel Babuttun janibar sem, te se pore Shanti Babu hobo. Nirel Babu, tui suru guri paribi. Hottoman gombhir ai somossyan. Accha, juju Bejong Babure. Juju. Iyot ama ei show-bot uposthit age amar senior human activist, ama Suhas uncle-e. Se loge mor somajje Shanti Kamal Chakma Tripurattun, te iyo ibet age. Mui bekkunore mo toppettun ekbar juju. To je jinissan pije goror, level of iyegan, hi nang hoide crisis-or je iyegan. To mui actually mui hobar somoy hidokken, oi crisis bole settoman age bole sidokken noi, oi bekkune ami jidukko Tripurat tribal agi ba Changmagun jigun agi, ami, being a resident of Tripura, ami idu ami apply guri pari ebong senot ami, hi nang hoide, ebong exam-ot bojiyo pari ebong ami judi amar merit judi thaide oi, ami accordingly ami pei oi. Hintu mui hobar somoy hidokken se jaganot amar reservation je policy bo age, je jinisani reservation ama ST, SC, OBC jigunotte je ekkan amar policy already amendment gocche age. Amendment rules onujayi sini mui hobar somoy dokken ami se level-or iyegan reservation-an ami no per. Hintu TTAADC-r khetre hoito amar Debbarma bhei bon jigun agon, tara hoito tara ADC-r iyettun sittun hoito tara nangani udi ejer. Hintu amar khetre, amar Changmaguno khetre hoito nangani udi eleyo se sidukko mane jedukko ebar hoda sidukko noi ton. To state-or khetre home hidokken amar judiyo ami bekkunnoi tara idu jidokkani, hi hom, recruitment oi, bekkani ami je participate guri, gorana porendiyo, hintu dega jai de dokken hoito, oi, ami amar reservation je policy bo age, se onujayi ami sedok, mane settoman ami access guri no pari. To recently je iyegan age, judiciary je iyegan age, senodo bekkune hoito hom bej hobor pei ami bekkune, ebong bishesh guri indo ama Suhas uncle-eyo teyo elo senot, ami bekkune ibet, Shanti ar mui, ami bekkune senot ekkana hom bej iye gocche, contribution age je hodo gele. To senot, oi, bishesh gurinei do Suhas uncle-or tar contribution-an bej. To senot hoi hitte, mui hitte reservation policy bor hoda hongor. Karon olode judi ei iye judiciary judi tara reservation policy bo judi tara amar state-or je reservation policy se onujayi judi tara recruitment conduct no goronne oi, to amar se khetre crisis level-an ekkena bej oi jai de ai, sen mui hobar sem. Accha. Shanti babu, je se question an je Nirala babuttun pujor gocchong, je thoi jebe je level of crisis, access to je sagori Changma unotte, sen huddur song tui mone goros? Jemon bego polim Chakma Reporter toppettun ecche je special ekkan hoda tulo pora holar arani gora oye ecche ei holat, Gorba dangu Suhas Chakma, boyojosto amar huttu polla oi puribo, uncle-ore paturu turu gojang. Se jere Tripurattun oi somajje Niril Roy Chakmare ar bej guri tore tui amare iyot joggo mone gurinei ekko Gorba ijebe hi hoide nimontron denai. Te icche ekkunu jin tui pijer gurile, jemon iyot din ejer, ekkan iyot ole state government-or, ar ekkan iyot ole ADC. Te ekkunu crisis do sedokke dega no jar. Jemon Tripura government-or ikkunu je recruitment policy age, se policy-ganot tara clear hoi don de, nuo government establish onar jere written exam-or maddhome selection guri guri sigunorei saguri de obo guri. Te ikkunu competitive exam-ot jiguni qualify guribak, siguni saguri pebak, sinto ekdom guarantee thai. Te ikkunu jemon onnanno state-ot jini udi eje, jemon hok, mui ekkana reference anongotte, jemon Mizoram hok ba Arunachal hok, sidu apply guribatte no dun ba sidu ki right no thai. Te idu do ene jidukkun tribe agon, sino khetre hono osubide no oi je iyen guri paribong no paribong ba status, ST status, ekku high, ekku middle, ekku low, se dhoronor hono ekkan discrimination nei. Te ikkunu je recruitment nuo rules-ot jibe age, competitive exam clear guri guri merit list-ot thele hamakkai saguri pa jai. Te bottoman somoyot bana ikkunu ekkan jinis dega jiyede, idi judiciary. Sindoi nini amar idu Tripura jidukkun tribal agon, sigunor ekkena oleyo side gorana dorkar age bilinei muiyo mone gorong. Ba muiyo ekku tribal ijebe enatti se sidegan muiyo gorong, gorong hiniti ekkena hono se jinisano uguri, hi hoide, manuchunor loge solla poramorso guri thang. Te ikkunu judiciary bo hittey last je recruitment an oye, 2017 LDC, judiciary do di dhoronor recruitment oi, ekkan oyede ole judicial officer, ar ekkan oyede ole ministerial staff. Te judicial officer unor sigun noi, jigun nahi ministerial staff post ani age, se post ani. Te 2017 o dega jiyede, jut recruitment oyon, sut ST vacancy 49 seat ot UR candidate selection guri guri tarare sut saguri de oye. Ba ejo song siguni saguri gotton. Te saguri tarare dena hidokke guri de olo, hidokke guri de no olo. Se jinisseni, iye, bijirade jini bar oyede. Actually, nuo judiciary nuo je recruitment rules-o age, sibe amendment gora oyede 2014-ot. Te 2014-ot je reservation rules-o annon, te tara sut hoyonde Tripura Scheduled Tribe and Scheduled Caste Reservation Rules 1992 rules onujayi iyadi reservation di obo guri. Te ikku je recruitment rules-o age, judiciary, ministerial staff-o, siyot bana di lane-or ekkan jinis add gocchonde ubono loge, ei reservation rules-o loge. Judi SC ba ST suitable candidate pa no jaide oi, se lokkene jeni sini unreserved ba UR candidate-tun fill up guribak guri. Te ikkunu normally ami judi sei di oi, ekkan recruitment rules ok ba onnanno hono hissu executive order ok, sini hiyor basis-o uguri gora oi? Sini gora oi di ole actually establish roye ba, iye, jekkuno ekku songbidhanik ainor moddhe thei tui se rules-ani bana oi ba bana pore. Te songbidhano, Bharodor songbidhan mujim, Bharodor songbidhano ugure do hono institute ba hono jon ui no paron. Te ikkunu Bharodor songbidhanot theini hono ain, iye, maddhome judi hono ekku, hono ek dagire judi hono facility de oi di oi, te sin judi hono jone no manon de oi, salen do sin songbidhanoreyo no manon dokke oi udi. Te ikkunu sut se lokkene 2017-ot se bisoye hono se dhoronor guri ro no udi. Te ikkunu same policy loi, recruitment rules loi, aro nuo guri ministerial staff-ot indi iye gora or, recruitment gora or. Te sudu dega jatte 2017-o dokke guri ST reserve ba SC reserve seat-teni de-reserve guribar ekkan bo age. Te enot bilini sin he hoide edokke guri se jinissanire AKSU jai. Sini nini bes hoyekkani jinis collection gora oye ba Reservation Rules 1992 hi lega age. Te Tripura hi hoide je reservation, ST, SC reservation rules-o age, se rules mujim hi hoide sorkari saguri, sorkari undertaking je iya institute age sinit saguri, ar academic admission-or khetre bekkani se reservation-o ugure follow gora oide. Te hi hoide se reservation-o ugure follow gora oi jogon, te se reservation onujayi sut lega agede de-reserve gotte gele concern department sigunottun hi hoide concurrence loi loi cabinet council meeting-or approval lo pore guri. Te ikkunu hi hoide se je jinissani gora oye, se jinissani cabinet council meeting di iye gocche na no gore, hi hoide approval di na no de, se jinissani hobor pa puribo. Enotte bilini te aro ekkan jinis ejette, ei SC ST reservation rules-o sibe billu ba se iyegan saide Tribal Welfare Department-e. Te mui buji no parlungi 2017-ot je recruitment-an oye Tribal Welfare Department-e se jinissan hobor pai na no pai je sedokkani post de-reserve gora oyede guri. Te ekkunu problem-an ei jalloi di, no, basically iyegano uguri. Onno post-anit do, onno department-ot do se dhoronor guri de-reserve no gotton. Bana ekkunu bej guri, bej guri bolte ekkan department-ot oi se jinissan gorode dega jar. Te ekkunu ei jinissani pottom 2017-ot do ekkep gocchon. Te ei barot judi aro goronde oi, ba ejette barot aro goronde oi, bana judiciary, talen hi obo, se jinissan ekkan establish oi jebogoi. O, ST, SC seat-taniyo de-reserve guri pare guri. Te se jere bagi Tripura government-or je iyegani age, iye hoide department-un agon aro. Bek department-un di hoito same policy bo adopt guribak. Te same policy bo adopt gurile ei non suitable hoi hoi ami judi sei di oi, TPSC maddhomeyo judi sei di oi result ani, iye hoide ST guni, UR uni bego lowest je score goron doi, ama ST gune se iye hoito suttun hom score goron ba hoyekjon thande ekkana bej score guri paron. Te sedokke guri judi adopt goronde oi bek department-uni ba TPSC-o judi gorede oi, porobottidi judiciary bore dei di, te se jinissan hi obo? Future-ot ar saguri, ei reserve post-ottun saguri pebar ekkan chances noi oi thebogoi ar. Te enatti Akmolim ei jinissanore hidokke guri AKSU jai, se side gorana bekkunor, jidukkun ST agon, bekkunor dorkar de. Hitte ei jinissan mui fight gorongor, iyot do bana mor benefit noi, mui do ar bana ST noi. Te ST-r moddhe do aro bekkun agon, jemon hoyekjone babodon de, "Mor do umor sej oyegoi, mo poguno eligible nei." Hintu emon somoy do ebo, to nadin, hoito to pu, to ji, to jamei, umuk sumuk bekkune do se iyeganottun, odhikaranottun bonchito oi thebakkoi. Te enotte bekkunor mujunge ini ei jinissanore protest gorana ba legally protest gorana dorkar. Te recently dega jeye sen reservation ano uguri de-reserve gottonde, senotte Suhas uncle dagi ekkan Tripura High Court-ot case file gocchon. Te mui aja gurim te bekkuno mujungot siyen hi result oye, positive ecche, negative ecche, te siyen tuli dhuribo guri. Te mui sunnong ekka ekka je positive ecche guri. Te ikkunu state oyen bad dinei mui judi TTAADC iyen dhoronge oi, TTAADC do actually jidukkun staff agon ba ikkunu je bottoman sorkar bo soler, recently din hi hoide recruitment merit list bar gocche. Te dogan bar goranar jere sin betla guri protest gora oye. Ba sin hi hoide jidukkun 19 tribes ba 20 tribes agon, sigunore hi hoide jaga de noi. Te TTAADC-r je recruitment rules age, sini ejo song u state-or puroni je policy bo elo, walk-in interview hagoj joma dinei din tinin hoda pijer guri guri saguri dena. Te sini normally sedokke judi recruitment policy oi thai di oi, bekkunore saguri dibar ekkan ju thai, e bek community unore. Te sut hono competitive exam boja no porer. Te competitive exam-ot buji bujui merit list-ot no ele Chakmagune, sin ekkan iye ho jedo jaibe, no tigile na saguri pedo guri. Te iyeni do walk-in interview or, tara easily je bek tribe-unottun iye hiju manuj do di pattak, kintu dega jiyede bej guri Debbarma je iyegun jado manuchun agon, sigunore bej guri sini godagunore oi de oi. Te ikkunu he hoide ei aro normally dega jai de TTAADC je sagurini sini contractual, sini hono permanent sedokke saguri noi. Te recently je nursing-or sagurigan ecche, so the chief executive member Purna Chandra Jamatia te press-or maddhome sin clarification di, na sin hono hi hoide sedokke saguri noi, sin bana 2 major na 3 major ekkan training course. Te sut jigune training guribak sigunore scholarship de obo guri. Te ikkunu sudu utti bekkun hitti Debbarma guri. Te ikkunu se jinissin actually training do bibinno jagat oi training. Rajyo sorkaroro training gore, training conduct gore. District hospital ani dok ba ei IGM o dok ba GB dok, sedokke training conduct gore. Te ikkunu se training gorana sini manuchchune hoito hobor no pan amar tribal uni, tara tara iye goron. Te sindu settoman iye no ona do gom, hintu Kompui Academy je teacher un niyog gocchon, se jinissanore mui 100 bar manong sut bagi je community gun agon tara loi ekkana sadanga gora oye guri. Te sin do je news-ot ejenar jere tara Tipra Mothar je chairman no Maharaja age, te se jinissan postpone guri di. Te kuno hoda oyede ole mujunge dinot ADC Chakmagunor hidokke guri saguri hidubi obo, se jinissino sana dorkar de. Te noi hi hoide je puron rules-un age, se rules-un change gorana dorkar. Hi hoide ikkunu je state government-e je policy-bo loye, competitive exam-or maddhome, merit list-or maddhome saguri hi hoide selection gorana. Sedokke ole se lokkene hono objection no thai oi ar. Te enatti TTAADC-r do contractual sagurini do ar sedokke guri nejei no pare, ar regular saguri nejebaru hoito tare hi hoide power dina no de, ene do je TTAADC-r iyebo age, rules-o age, sinor moddhe Group B ar Group D post-ani nejei paribo guri age, hintu bigoto dinot dega jiyede bohut bojor akke hoyekkan bana recruitment oye, se jere ar hono recruitment oi guribar state government-e tarare khomota no de. Jidukkun staff oi sigun state government-e niyog guri gurui ADC-t sigunore deputation hijebe padi de. Te ikkunu contractual sagurini loi do ar hoitoba competitive exam conduct guri no paribak. Te tar poreyo iyan je ekkena dorkar, ei jinissanore hidokke guri belot ana jai, je contractual ok ba je hono ok, sini bek community manuchchune jate hi hoide soman odhikar pan. Te tara do je hon thansa thansa guri, bekkune hodon ikkunu hudu thansa thansa do dega no jar. Te tarar je demand ani age ikkunu, se demand ani judi maybe fulfill oi di oi, te India, Bharodor je songbidhan age, songbidhan mujim tara onek khomota odhikari obak ba khomota proyog guri paribak. Te se lokkene je Changmagunore ok ba onno je jat agon sigunore ok, hottoman khomota dibakkoi tara ba hottoman sujog subide dibakkoi, sin bari guri ikkunu side guribar oye. Te ami do tara loge hoito hoikko Changmayo prochur agon, tara loge support gotton ba omuk somuk gotton. Nije muiyo hi hoide je demand tan harap no degong, tar poreyo iyen ekkena side thaide porobortite hono hissu judi Thik age, ama Santi babu, mui, hi hoi. Te thik age, muiyo moi iyen ekkena ikkunu sej gurim, bej lamba oye parapang. Te bej ar no homar, ikkunu muiyo aro mujungedi ju thik age, briefly sej guri dim. Hoi pariba Santi babu. Na, mujungedi aro judi ju pange oi, mui aro ekkena hoda tulibar. Accha, thik age, okay. Obo. Te thik age, ami bahut dol dol hoda sunilong Santi babuttun issue ano ugure. Te je de-reservation or process an judiciary je ministerial aro law officer agon, siyan te dole guri bangi dilo. Te ami ekku Suhas dattun ta sidu jem mui ekkunu. Te je Tripura High Court-ot je case-an gora oye, siyano bisoye aro order-an hi oye, issue-ano ugure, siyan amare ekka, ama viewers-unore ekka bangi dile hub huji obong ami. Tripura High Court-ot je case-an gora oye, actually se initiative-an do Shanti, Nirel, aro onnanno manuchune jara agon, sudu local level-ot, from all communities ela. Te mui do just bana tactical support-an hinamai donge ai. Te because of the court procedures, sometimes hodokkani issue court-e raise gore hini. Te ami applicant-unore hinamai encourage no guri. Hitte applicant-un they themselves are hinamai party in conflict. Jehetu public interest litigation file guri, senotte hinamai mui sidu base nei hine. Anthony Debbarma re ei, hi hobo, dinedi file gojje ebong mui second petitioner. Crisis-an olode actually bana Tripurat noi, goda Bharotot. Siyan olode jiyot technical service lage, ba jiyenit ekka hinamai tara mone goron particular expertise lage, siyeni general category manuchchune ST candidate-unore ba SC candidate-unore no dine no di, suitable candidate not found gurinei guri reservation je post-ani age sini fill up no goron. Ebong siyen sobcheye besi olode judiciary ebong higher education institution. In fact, largest, you know, hi hobo, number of discrimination jiyeni oi, siyeni olode university level-ot oi, college level-ot oi. Te judiciary is not an exception. Te ami je jinissan degi siyan olode duri lecturership ba professorship pebatte hobakke tor 60% mark lage, NET clear gora pore, te tottun published boi lage. Te siyeni loi je minimum criteria age, siyeni loi geleyo tara still hobakke suitable candidate not found. Te appropriate time-ot deni siyen tara de-reserve guri gurai general candidate-ore don. Siyen bek university-ni don. Te ami hobor pei hinamai hi hobo, higher judiciary de, in any case reservation. Te jiyen most surprising, Tripurat siyen olode stenographer-otteyo hinamai hi obo tara tribal suitable candidate no padon. LDC-tteyo hinamai tribal candidate no padon. Ami do iyot judge-o hodayo no hor. In fact, ami je jinissani challenge gurir siyeni olode hinamai stenographer ar LDC. Te je kani post advertise gora oye. First of all, olode six-tun almost digun porjonto hinamai tara seat bek iye bare diba. Duri 35 seats hinamai advertise olo, 70 seat hinamai hi hobo tara recruit guriba. Te siyenot recruitment policy ekebarei follow no goron. Te second olode within je 35 seats jiyeni bekkani ST te ba SC te reserve age, siyeni suitable candidate no pei gurinei guri hinamai de-reserve guri gurai employment. Problem an olode same jinis. TTAADC je somossyan age, bile hinamai walk-in interview dor, te bek walk-in interview je candidate un hi bana hi de Burma community tun competent ne na. Ar onno manuj agon ni. Te iyan do almost se jinissan. Te ami jekke High Court-ot hinamai petition an hinamai file gojji, te siyot hinamai High Court-e je jinissan hoye, siyan olode at this stage jiyan age, siyan olode final hinamai appointment noi. Te second olode hinamai amar je contention an age, jiyan hinamai nirele ni Shanti hoi gelo, je ek tribal seat ani de-reserve gotte gele je process an age, je procedure an age, se respect gora oye ni noi, amattun se information an specifically hinamai hi hobo nei. Te senotte ui amattun je jinissan suffer siyan olode Council of Minister-e hinamai hi hobo approval de ni no de, se jinissan no elo. Te second olode siyan no pele je still court may hinamai se iyot hinamai goror. Te senotte hinamai court-e je order-an pass gojje, siyan olode jodi state reservation rule violate oi de oi, te se stage-ot tumi hinamai eni hinamai hi hobo aro file guri pariba. Te tara je jinissan court-e order gojje, siyan olode they have given us the liberty to approach again. Te in fact, amar ei hinamai panel-ot jara agon, ami aro RTI file gojje, ei je post ani jara je recruitment gotton, se hinamai cabinet approval loyeni no on, haron lower judiciary state reservation policy lagu oi, siyen judiciary hinamai recognize gore. Te iyen hono judiciary domain noi. Te hoto percent reservation thebo, hoto percent reservation no thebo, se reservation policy an olode executive domain, meaning sorkare define guribo. Court-e hono define no guribo, court-e je jinissan define gojje, it should not cross above, hinamai hi hobo, 50%. Above 50% jodi reservation de, unless exception de no de, sekke siyen unconstitutional. Te ama petition an siyen hinamai dispose of guri don. Te jodi appropriate information ami itimoddhe pei, jodi siyen recruitment hinamai oi de, ami aro siyen challenge guribong, te process an ekhono jari age. Thank you, Suhas da. Je road jiyen case neja oye, siyeno bisoye dole guri bangi dile. Te mui ekku Niral babu sidu jem aro. Last, same question mui tino, ama tinobo gorbattun mui pujor gurim. Te ini je issue and crisis an samne ni ecche. Te oi pare iyan beginning suru oye abor. Te umulde Santi babu yo hoye, iyan ole bobissotot increasingly janne oi pare jeguno iyet sorkari jidukko department agon, siyan ADC-t ok ba state-ot ok. Te ei siyan mui Niral babuttun janibar sem. Te ei issue anor hi way out age? Acha, to thik age, suru adot age je court-o case, court-e dole ekkan iye di, favor-e, tribal-uno favor-e age. Te siyan tui hi babo ja? Hono siyanor way out hi age? Changma unor especially. Mui specially mui bana Changma unottun mui no hom. Karon ami Tripura rajyot eka keyo ama Santi babu yo hoi aije, ei je amar 19 ba 20 bo tribe ekkuno agon. To jigun tribe kun agon, sigun bekkun amar ST. To ekkuno jedokkani honokkan recruitment oi, sino jodi hono ST category judi hono reserve seat thaide oi, tale sigunor se reserve seat aniti bekkune mane tara applicable. To sitte mui specially bole Changma unotte sidokke no hom. Mui Tripura rajyot jidukko tribe agon, bekkuno khetre homme hidokken. Je ami jodi kunottun dhori jodi amar ei constitutional right jen age, sen jodi ami magi no jani di oi, ami jodi feel guri no pari di oi, ba amar je Tripura rajyot je iyegan, ei amar je policy bo age, reservation policy, seni bepare jodi ami jodi bekkune aware no oi di oi, amar ejette dinot ei duk age, hitte hom duk hitte, ei jemon ekka gendi ama ei Shanti Babu hoye gelo je in details hoi jeye goite, je dokken gurinei judiciary je tara je Rule 17 tarar je ministerial je court je iyegan age, so Rule 17 ot je jen mention gora age sen ama Shanti Babu hoye jeye goi, sei ijebe gurinei tara bek tara jedokkani recruitment gotton, sei rules an follow gotton. To whereas tara even hintu mention gotte agede tara iyot state or je prevailing je policy age, se prevailing policy boyo tara respect gurinei guri senore iye goron. To ikkunu hoda hotte amar je state policy bo jibe age, reservation policy bo, sot oi Rule 8 ot, se Rule 8 or bidire sub rule ot se clearly mention age je sub rule A, sub rule 8 or A, sot agede olode dokken amar je de-reservation o process ani seni oi hai jiyon noi. Ebong sot ibeno mention gora age tara bego pottom jodi suitable hono candidate no ponne oi, tara bego pottom exchange mode sen ake try gorana tara. Exchange mode hubon obo, jodi kono suppose ST suitable candidate no pan, seni se ST reserve seat unire fill up guribatte jeinei je SC candidate toi tara pottom try guri pebak se jinissan fill up guribar. Same way te jodi SC r reserve seat jodi suitable candidate no panne oi, ST candidate toi se reserve seat ani fill up guribar se exchange mode an age try guri pebak. Jodi se sob jinisani bekkani jodi try gorana porendi jodi noi di oi, ultimately hono jodi tara jodi mone goronne je noi de, recruitment dorkar oi age tarar ikkunu, mane engage gorai lagibo employee. To se sokkene tara jeinei je ei je de-reservation o process an age hobor, senot tara sidu ki gurinei tara approach ona dorkar te. Hintu dega jatte hi dokken judiciary di kono recent je recruitment ani jeni olo, Shanti Babu yo hoya je, amar gele yo hoya gelo goi, je 2017 tun dhurinei se jinissan jen ejer, soli ejer, 2017 sedokkani sidu reserve seat tene iye oye. To senotte mui honge homme dokken ejette dinot hintu amar duk age, jodi ami jodi sei jinissani ami ebo song no buji diyo. To ekhono mui bekkunore jidukko ST agon Tripurat ba SC agon, tarare bekkunore mui homme dokken, tara nije right-an tara nije bail odak ebong amar je policy gani jini age, reservation policy, se policy gani bepare tara ekkana knowledgeable odak ebong aware odak. Aware oni oi. Ama mujunge, ama dokken gurinei tarayo mujunge ene jate tara dabi guri paron para ebong bekkunor well-being otte kam guri paron para. Iben mui hone hoi mo hoda ani bet. Okay. Accha, thik age, mui Shanti babuttun je se sene pujor gurim, hi way out age nai, briefly. Te sinor bepare jodi mui hobar sange oi, bego puli amar actually jidukkun ami idu ST agi, bekkunor mui mone goronge Tripura reservation, ST and SC reservation rules ba Act 1991 ar Rules 1992 bu, sibe bek ST gunor porana gorot agede. Hitti ei se rules mujim ami jidukkun saguri gurir ba bobissote jidukkun saguri pebak, se policy onujayi saguri pebakke. Te je ami hon policy loi saguri pebong, hon policy loi ami academic institute admission oi paribong, se policy bo jodi ami hobor no pedi oi, ama odhikarani ami se lokkene hobor no pele ama odhikarani arebong. Te ami jodi hobor pedi oi, se jinisani jodi iye bekkune jodi ekkana oleyo study guri di oi, hono jagat jodi i dogor academic institute-ot admission-or bisoy ok ba recruitment-or ok, se khetre ami ekkana oleyo protest guri paribo. Te ikkunu ami jodi ei recruitment rules-an-oi jodi aware no oidi oi, hobor no pedi oi, talen ami hidokke guri hobor pebong? Ba ei recruitment iya reservation rules-ot oi clearly bujei ligi di agede, bujei donde, hidokke guri hi hoide, iyegani, seat-teni create gurile, nuo seat create gurile, hodokkani seat ST gunotti ba SC gunotti thebo, hodokkani UR-otti thebo, ba promotion-o khetre hodokkani hidokke guri promotion obo, sini goddani hintu iyot ligi di agede. Te enotti ei reservation rules-o jigun saguri goron ba jigun lega sigodon, bekkunor saguri guriye no guriye bekkunor ei reservation rules-o study gorana ottonto dorkar de. Karon ibe oyede ole amare odhikar di, iye, ami odhikar ibettu, iber maddhome peidi ba sujog subide iber maddhome peidi. Te mui hi hoide, judi ei bisoyani hobor no pange oi, iye, hi hoide, cabinet-or maddhome hono nuo vacancy judi create goronde oi, hidokke guri distribute, iye, distribute or, se niyoman judi mui hobor no pange oi, tale hi obo, ST nei guri guri, ei sekke guri recruit guri jebakkoi. Ba hono post bar ole sini RTI gorana yo dorkar agede. Te mui moddedi amok oyonge, iyot, hi hoide, ST GT je recently ekkan exam oi jegoi di, iye, 11 September tarik. Sut ST seat bej agede, je karone Tripura High Court-ot case oyede. Othoso se seat-teni maybe mui confirm noi, maybe se seat-teni backlog seat elo. Te UR candidate-tuni hono jagat hi hoide ekkana SC ba ST seat bej ole tara se jinisani case gorondoi. Te ama ST guni hi hoide, hono jagat ST candidate, ST seat nei hole, o, nei di parapang ene enotti di no don de, sini mone guri. Te amar do janana dorkar je age na nei guri. Ami bile mui case gorogoi sin no hongor, case gorana ba iye gorana sini onek expensive, tenga yo dorkar age. Ami do normally hi hoide tenga puji yo amattun nei case guribar loi, sidukkun iye advocate o fees dena, lawyer o fees dena, se babodor. To tar poreyo hi hoide ei RTI guri guri se jinisani udi loi loi. Concern department jibe recruitment gorer ba jibe admission process gorer je college aniye, se college-or in charge unore ba se head of department ore do ami written complaint do di pari oi, na bile ei jaganot edokke guri rules break oye guri, hintu reservation policy onujayi tumi rules break guri no paro. Te mui jedokkon song se jinisani hobor no pem, sedokkon song mui complain ba edokke guri guri. Te mui mone goronge iyenor edokke guri iyenottun baroi obong, se jinissan judi honge oi, mui do actually legal bhabe, legal expert-o noi, sedokke doronor. Hintu iyen mui hoi parong je bekkunor hujuli guri bekkunor reservation rules-o hamakkai porana dorkar. Te puri puri hi age, hi no age, sini iye gorana dorkar. Ar hono jagat iye ole se jinissani combine bhabe protest gorana dorkar. Sut bana particular Chakma noi, sut Riyang noi, hitti sujog subide judi no pedi oi, puro ST guni no pebonge. Te sin bana issue gun Chakma gunor issue noi, bekkunor issue, te enatti bekkunor egottor oine ei jinissan bujo puribo de ai. Te ar legal bhabe judi oi di oi, legal bhabe fight gorana dorkar. Ar judiciary jin soler, judiciary do Bharat borshot ekku independent ekkan ekku iye, idi hono political hok ba administrative hok, sut influence no oi. Te sinore sut judi sedokke oi di oi, sin legal bhabe amar fight gorana dorkar, onno movement no salinei. Te sei point an ragei dogoi, hamakkai do hoito High Court ot sinotti, hi hoide, ekkan solution no pele, aro Supreme Court age, bekkani jana dorkar de ai, nijor ostitto ragebatte bilinei legal bhabe fight gorana, ei sin hombe ai. Te iyen hoye, mui iyen iyot oi thum gurim. Thank you, Santi Babu. Te mui Suhas dattun oi siyene pujor gurim, way out, crisis anor ba samnendi hingiri tara face guribak, challenge-an jani jodi ejede oi bobissodot. Oye do actually ami jodi sei de very simple. Icche hinamai job reservation already define gojje age, law provide gojje age. Te othocho se onujai reservation policy follow no gurinei guri de-reserve gora. Te icche jodi Tripura Motha chairman siyen rukhe de oi, icche jodi hinamai hi ho, TTAADC chairman-e jodi clarification dibai de oi, it means public pressure-or hiju value age. Te Tripura, for example, election eje. Mui do mone goronge iyen sadharon manuchunottun besi political leadership jara daitto age, ei recruitment-ano besi hinamai raise gorana uchit. Siyen ruling party-tun ok, ar hinamai hi hobo, opposition party-tun ok. Te siyen jodi raise oi de oi, bile Tripura edokkani recruitment, judicial service-ot, ministerial service-ot, iyeni jodi unreserved gurinei jodi fill up gora oi de oi, sale do next 10, 15 years-ot hono Chakma, Jamatia ba ST sumi no paribak. Karon after all, tui jodi 200 hinamai hi hobo manuj staff hire goroj, sidukkun stenographer do hoyto noi lage ebar. Hoibe hudukkun manuj agon, hoibe district agon, hoibe hinamai stenographer lage. Siyen tottun gele assessment gora poribo. Mane, how can it be possible? Tui 30 jan post hinamai hi hobo advertise duoj, ar 70 jon manuj tui hire goroj. Te political party une jotokkon porjonto hinamai hi hobo, political neta une jotokkon porjonto raise no guriba, totokkon porjonto sorkare hinamai idikke guri thebo. Mui mone goronge iyen ekkan issue jiyot siyen ruling party bade bagi une raise gorana uchit, including ruling party. Aro recruitment an do hono Tripura sorkare no gore. Recruitment an do almost ekko separate department, jibe independent civil judicial service. Te senotte siyot ruling party ho, opposition party ho, bekkune raise gorana uchit. Te senotte siyen ekkan. Te second issue je jinissan lagibo siyen olode TTAADC je hono community dole so long tui jodi written procedure no thai, siyen ole ad hoc basis-e ok. Siyen jotokkon porjonto subject to some competence, hi hobo level check, sale do siyot hinamai bohut gafla obo. Icche hoyto hinamai Debbarma-un power-ot agon, Debbarma-un iyot thebak. Te hille jodi hinamai Jamatia-un ejon, te hibano Jamatia recruit odak, Chakma ele hibano Chakma recruit odak. Te ei je absence of hinamai procedures, how to recruit, ei 21st century walk-in interview to hinamai chaprasi sakrani-o no pai. Te tui siyen hinamai walk-in interview maddhome jate. So those rules have to be changed. And finally, hissu ekkan jinis no thele siyen olode hinamai amattun legally challenge gora poribo ebong jiyen Santi, Mirel ebong tarar je onnanno candidate agon, tara je milinei mili hinamai at least they got together. Mane, hi hobo siyot, Chakma puo, Tibire puo, Debbarma puo, in fact, hinamai jara rights oi concern, tribal rights oi, Tripura, we all got together. I don't want to mention the name. Iyot do hinamai Tripura, mane Debbarma community, mane tara senior legal je hinamai manuj agon, bibhinno karone tara hoyto front of, they play the most critical role. Te senotte tinen jinis. Politician une raise guri ebak, political party une raise guri ebak, siyen ekkan issue. Second olode procedural jiyeni age, lacuna age, siyen administration of TADC ok ba Tripura government ok, they have to be changed. And finally, hissu no ole hinamai manuchune hinamai hi hobo, legally change guri ebak, challenge guri ebak. Legally jodi challenge guri no pacche, siyen jinis. Ultimately, tui jodi legally challenge guri guri ari jacche de, you could at least say, "Ami try gocchi." Hintu en amade jiyen umule bodoi hinamai Mirelani Santi hoye, oi de bodoi amatte position nei, jodi se approach jodi oi de, that will be very unfortunate. Senotte se way out olode hinamai political, haron ami, we political person, political decision, obviously judiciary age, executive decision, sini challenge gora obo. Thank you, Suhas da. Ecche Chakma Reporter-ot special show bot discussion-o moddhe ami issue-ano belai je Tripurar job crisis dokke ekkan je samneni ejeye, siyeno ugure ami dole sunilong, bujilong. court-ot je case di oye, siyano bisoye hobor pelong. Te Chakma Reporter-o toppettun ami iyen aja ragebong je sagoriyani Tripura rejjot ok ba ADC area-t ok jini nigile, je department-ot olo sir, sinit je eligible iye candidates-un agon, ST, SC aro jinit tarare reserve, seat-ani reserve guri thoi diye oi, sini tara pedak, sen ami kamona guribong Chakma Reporter-ottun. Te ei sen hoine mui ei show-bo, special show-bo iyode thum gurim. Te je ama guest Santi Babu aro Nirel Babu Tripurattun join gocchon, somoy nigilene, tarare bohut bohut dhonnobad. Te Suhas dare yo mui ei show-bot join gocche gi taiyo, tareyo dhonnobad. Te siyan hoine ecche ei show-bo, special show-bo iyode sej gollung. Te aro dega obo ikko nuo show loi. Ju ju, patturu turu.